Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Абри амҩа санныҟәо, абас абри хәыҷык уажәы ԥсышәала дцәажәо анызбалак, убри еиҭа исызхоит. Афотосахьа ианыԥшуа рацәоуп. Иара зсахьа ҳбо ауаҩы игәалашәара иасимволуп, иблақәа рыла еилукаауеит игәалаҟазаара зеиԥшраз, цәаныррас дамҽхакны дызмаз уи аминуҭ азы. Хышықәса раԥхьа Аԥсныҟа анхара иааз ҳџьынџьуаҩ Фаруқ Лазариа даара пату ақәҵаны еизигоит афотосахьақәа, имаҭацәа гәаларшәагас ирзынижьырц. Арҭ асахьақәа реизга Лазариаа рҭаацәа рҭоурых ргәылоуп. Саб иабду дыҷкәынан, Ҳашьым ихьӡуп. Уи иашьцәа Мамсыр, Гәыблыхә, Ҳасан. Ран Гәырӡаныԥҳауп, арантәи ихҵәаны ақыҭа рыла аӷба иақәтәаны Ҭырқәтәыла ицеит. Аԥшь аишьцәа ран. Раб ара дҭахеит аибашьра ан, ҳақыҭа Очамчыра гәыԥоуп. Ашьцәа реиҵыбӡа Ҳасан ихьӡуп. Уи дыҷкәынан, аха дышшаз имдыруази, игәамԥхаӡеит, дыбналаны арахь дааит. Ҳасан. Хышықәса раԥхьа ара сааит, сна, нас ара иҟоу сқыҭа иабаҟоу, изакәқәада ҳәагьы сныԥшы-ааԥшын, ҳаибадырит. Ҳасан ихааны аӡәгьы дыҟаӡам, аха сҳәеит. Ихьӡ, рабду ихьӡ, имаҭақәа ӡәыр дыҟан ижәдыруама сҳәан. Ара Лазариа Витали дыҟоуп, маҷк сеиҳабуп, аха уигьы идыруеит. Ҳасан, иҳәеит, иӡбахә, иҳәеит, сҳәеит, саргьы сихааным, аха, иҳәеит, исаҳаит, иҳәеит. Урҭ имаҭацәа, иҳәеит, абарҭ роуп ҳәа ҳаибадырт. Уиаҟара ҳахараӡам, аҷкәынцәа, ԥшьаҷкәынцәак ирыхшаз роуп. Ара иҟоуқәагьы аганала џьарак ҳаибоуп. Аха урҭ изысҳәо Ҳасан имаҭацәа урҭ раҳа ибзианы ҳаибабоит. Ҭырқәтәыла Адаԥазар ақыҭан Лазариаа маҷҩымкәа иқәынхоит. Аԥсны инхо иреиҳаума уҳәаратәы иҟоуп. Фаруқ аполициаҿы аус иуан. Тәанчара данца, иԥшәмеи иареи Аԥсныҟа анхара иааит. Маҷара аҳабла аҩнеихагылаҿы ауада аахәаны инхоит. Ҳфырхаҵа иажәақәа рыла, ашәҟәқәа зегьы реизгареи реиқәыршәареи ԥшьымз раҟара аамҭа аҭаххеит. Ари аус аҿы адгылара инаҭеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Рҭаацәа ирышьҭалеит Фаруқ иԥҳа заҵә Бурџьу лыԥшәмеи ҩыџьа рхәыҷқәеи. Уарча ақыҭан анхарҭа ҭыԥ аахәаны, рхатә ус аадыртит. Еициз арԥарцәа Аҟәатәи ашкол «Алашара» иҭарҵеит. Уажәы урҭ ахԥатәи акласс иҭоуп, хбызшәак рыла аҷҷаҳәа ицәажәоит. Ҭырқәтәыла иҟоу ари федерацион ҳаицны ҳааит ара, аконгрессқәагьы аан, ашәҟәқәа амаҳхит, шьҭа абри ара атәаразы ҳәа, адыррақәа рзы ҳәа. Шьҭа сахьцаз схәыҷқәа, сыԥшәма шԥаҟоу ансар, уи дадым, иага сҳәаргьы дадым, шәара дадым, шәымааӡакәан, ижәымбаӡакәан, Акгьы саҳәаӡом, шәысзаара ибзиоуп, сҳәеит. Ҳаицны ҳааит шықәсык рышьҭахь ахәыҷқәа рыла. Ҳашынҭацаз, абри Аҟәа уажәы. Иргәаԥхеит, кыр угәаӷьроуп. Мамзар сцарыма, сымцарыма ҳәагьы ус ирацәаны унахәыцлаангьы, иҟауҵогьы узыҟаҵаӡом. Сара ԥҳа заҵәык дсымоуп, уигьы ҩышықәса ҵуеит иааиз аахижьҭеи, Варча адгьыл аҩны аархәеит. Уа рыҩны аганаҟан ари аԥацхақәа рахьы арацәа иҟарҵоит, уи адынақәа иргылеит, уск икит. Ҭырқәтәыла аусқәа ааҵара цәгьа иԥхьатәоуп. Ихәыҷызаргьы рҳәеит, иаҳкуа аус ҳара иҳазхап рҳәан. Абра ирыздырӡомызт, аха Чинаҟынтәи адынақәа, амақьынақәа аарган идыргылан. Рус бзиоуп, иҟарҵоит. Сымаҳә Ҭырқәтәыла дыҟоуп, ҭырқәоуп, сыԥшәмагьы Ҭырқәтәыла дыҟоуп. Ҳааиаанӡа акаԥхьа нас ҳаиҳабацәа Аԥсны, Аԥсны, Аԥсны рҳәон. Ҳааит, ианаҳба ашьҭахьгьы ара ҳанхаргьы ҟалоит ҳҳәан, ҳанхеит. Сара арус бызшәа сыздырӡом, аха адәахьы сындәылҵлан, шьҭа ахәаахәҭра уцоит, ара амагазин ахь уцоит, арахь уцоит. Нас раԥхьа арагьы ԥсышәала акәӡам имцәажәо, арус бызшәалоуп ицәажәо. Сара арус бызшәа сыздырӡом, уи азыҳәан аԥсуа ижәдыруама ҳәа анысҳәалак, ааи, издыруеит рҳәоит, иаҳҭаххо иаҳхәоит, ҳацәажәоит, ҳаибадыруеит. Уҳәынҭқарра иҿыцуп, шьҭа иуҭаххо зегьы изныкала иҟалаӡом, ашьшьыҳәа иҟалоит, иҟалақәогьы бзиоуп. Ҳақыҭа рҟны ҳааит, ҳаҩныҟан ҳаҟоузшәа ҳаҟоуп. Ҳабзиоуп. Фаруқ Лазариа бзиа ибоит Аҟәа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҟны иҩызцәеи иареи еизаны рыгәҭыхақәа анеибырҳәо, атәыла иахьатәи аҭагылазаашьа, уаҵәтәи аԥеиԥш, иҳагу, иҳабзоу, аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра уҳәа абарҭ азҵаарақәа ргәы иҵхоит. Аҷкәынцәа бзиақәагьы ыҟоуп ара, кыр иҟоуп. Ҳаибабоит, Аҟәа аан ҳаибабоит, абас аҩнқәа рҟны ҳаибабоит. Ҳаибабара азыҳәан ус ӡны ҳамаӡам. Ҳаҩны аан ҳаҟазшәа ыҟоуп, ҳабзиоуп. Ара иҟоу аԥсуақәагьы ҳалоуп, шьоукы-шьоукы, урҭ рылагьы ҳаибабоит. Иаар зҭаххо кыр иҟоуп. Уахь агәыблыра жәигьы иҟоуп. Аӡә зны алаан уи аҳаҭыр ирацәаны иқәырҵоит. Ашьҭа иаҳагӡар, ашьҭа аԥырҟоит, акәты зӡар, акәты, абас иара иҩнаҟан иимбац адынара иҩнаҟан уаанда ибоит. Арантә ихҵәаны уахь ицақәаз аиҳара арантәи изҭыҟақәаз уа џьара иҭеит. Абыржә Ҭырқәтәыла ҳара Адаԥазар ҳахьтәоу ақыҭа ԥсышәала Гәыԥ ҳәа иашьҭоуп. Кыргьы абас идууп. Абра, абри Гәыԥ иагьа еиԥшу абас хәыҷык иҳаракышәа иҟоуп. Ихьҭақәоу ахьӡқәа абрантә ицақәаз, абра иҟоу атәарҭақәа архьӡқәа иргеит. Џьгьарда иҟоуп. Уахьынтәи уҳанцалаан, ишԥаҟоу нырҳәалаан, ҳанеирым нырҳәалаан, ус шәааи ҳәа иаҳзаҳаӡом. Мамзар сара избо, сара исҭаху уи изыбаӡом, иҭахом, иҭахӡам. Изныкала зны шәааи сҳәеит. Шәынха, сҳәеит, мызкы шәынха, ҩымз шәынха, шәзынхозар, дадын. Шәныԥшы-ааԥшы, ара иҟоу шәқыҭа жәба, шәеибадыр, гәыблрак шәымазар, аибабашьа, аибадыррашьагьы убас ала шәхынҳәы, дадын. Нас зныкала ҟалаӡом, уа шәеибархәыц, дадын. Ҳацар иҟаҳҵозеи, нас уа аусқәа рымоуп, уа арагьы аус уи ара ирацәаӡам, аԥсышәа шьоукы ирдыруеит, шьоукы ирыздырӡом. Уа ишәымоу шьоукы-шьоукы аус расҳәеит. Абжа шәҭии сҳәеит. Абжа уа инхар, адгьылума, аҩнума, ҩбахьоу, ишәымазар, егьырҭ ала, шәааны, дадым, убра, дадым, дгьылк аашәха, ҩнык аашәха, дадым, аус, дадым, ишәзыҟаҵо акы ашәҵап. Аҭоурыхтә мзызқәа ирыхҟьаны, адунеи акәакьқәа зегьы ирықәнагалаз аԥсуаа даҽа жәларык иаламҩашьо иҟан рхатәы бызшәеи ақьабзи ирыбзоураны. Атрадициақәа шьаҭас измоу, еихазҳауа, аҿар акультура ҳарак рылазааӡо амилаҭ ахаан аамҭа иалаӡуам, иԥхьаӡоит ҳфырхаҵа. Аԥсшәа ара, аԥсышәала ара ахәыҷқәа ибзианы ирҵеит, ирцәажәоит, ицәажәоит. Аҵара, аҳәара, ацәажәара ара раҳа ирацәоуп. Уахь уи ара ирацәаӡам. Ицәажәоит, аха абас иԥхашьоушәа, иззымдыруашәа, убас иҟоуп, аха издыруагьы, ицәажәауагьы ицәажәоит. Уи сара абра адәахьы сандәылҵла, абри амҩа санныҟәо, абас абри ара хәыҷык уажәы ԥсышәала дцәажәо анызбалак, убри ицашьа-схәо. Уажәы ахәыҷы ианду, иаб, иан даныҟоу, абас, уахь умцан, арахь уааины лҳәала, уаҳагьы сҭахӡам. Аҵла ӷәӷәоуп адацқәа рыла, ауаҩы жьрацәарала рҳәоит аԥсуаа. Ауаҩы ԥхьаҟа дназго, амч илазҵо иҭаацәа рыла иалагоит. Лазариаа рабдуцәеи рабацәеи зеиԥхыӡуаз рыԥсадгьыл аҿы инхоит иахьа. Рыжәлантәқәа ԥшааны аимадара рыбжьарҵеит. Ҳфырхаҵа иԥсадгьыл аҟны иҟазаара есҽны изацнаҵоит агәырӷьареи аӷәӷәареи.